Раиса, передачех лаьцна, иза керла юкъаяьлла передача, вай патахь идея йолуш, «Генарлера аз» аьлла, цунах лаьцна, хӀун передача ю, муха хир йолуш ю? Ша проектан Ӏалашо хӀинцачул 120 шо хьалха, 150 шо хьалха кхузара мухӀажаралла дина дӀабахана болчу нохчийн тӀаьхьенах болуш болчу нахаца гергарло хӀуттуш, тӀай дуьйцуш, цаьргара хьал-де хууш, дӀабаханчийн цигахь дӀатарбалар, дӀабахар, уьш тӀелацар муха хилла. Царах йисина йолуш йолчу хӀуманех я говр-ворда хийла и, цхьацца баккхал хийла и, цунах йолуш йолчух хӀун дезарш дан лерина, масала, музейш ду-кх юха хӀораммо шен деден цӀарах, иштта тӀулг бен бацахь, тӀаккха бахтар бен дацахь, юкъа а лоцуш цхьацца агӀонаш лелийна. Цунах долуш дерг уьш биц ца бинийла, уьш лараме буйла, церан терго йойла аьлла, оцу Ӏалашонца дӀайолийна ю. ТӀаккха цхьа программа оха Урднера яхархо ю, и Маймун бохуш, яздархо а йолуш. Ша Ӏачохь Ӏаьрбой, сий-ларам а болуш, масех зорбане яьлла киншка а ю, цуьнан бераш туьйранаш язъеш ю, и Ӏаьрбой маттахь язъеш ю. Ткъа иштта «Берзан бӀаьрхиш» бохуш, вай къам дохорах лаьцна, и мухӀажаралла эцна дӀабахарх нохчех лаьцна. Къам эр дац ас, къоман кийсак ю-кх юкъера мелла а йолуш йолу. Уьш дӀабахарх лаьцна, цара лайначу халонех лаьцна, уьш дӀатарбаларх лаьцна, иштта цунах лаьцна йоккха яздина роман ю цуьнан. ХӀинца карарчу хенахь иза гочдина нохчийн матте яккха, цу тӀехь болх бан лерина ю иза. Цунах долуш дерг дай дӀабахарх лаьцна, цунах шех доьзна дира оха хьалхарчу тӀегӀанехь. Цунах шех лаьцна, тӀаккха и ша хӀун болх беш ю, тӀаккха цигахь нохчий тарбалар, мотт ларбар, гӀиллакхаш лардар шу муха ду аьлла, иштта оцу хеттаршца а ю. КхозлагӀчу декъехь цуьнан шен кхоллараллин агӀо, кхоллараллин некъ бара оха бийцаре бинарг. Дукха нахаца цхьаьнакхетар до цо, вай къоман хилла ца Ӏаш, кхидолчу къаьмнашна, Ӏарбойн махкахь дехаш долчу къаьмнашна, нохчийн ша тайпанал, цуьнан оьздангалла, гӀиллакхаш дӀадовзуьйтуш, вуно чӀогӀа цхьа геланча санна, и агӀо ю цо лелош. ТӀаккха и берийн цо яздина долу туьйранаш дикалла Ӏамош, гӀиллакх Ӏамош, оьздангалла Ӏамош, вай къоман хатӀера ду-кх иза, Ӏаьрбойн маттахь елахь, вай къоман гӀиллакхаш Ӏамош, Ӏаьрбошна и йоьшуш, Ӏаьрбойн маттахь еша мел хуучарна и Ӏамош яздина ю-кх цуьнан. ХӀинца цхьа передача бен хиллий вай эфирехь? Цкъачунна цхьаъ бен, хӀинца дӀабаханчу баттахь бен йина яцара иза, эфире яьлла яц. А хӀинца шолгӀачун съёмкаш йиний, хьан мила хир ву уже? Дийцаре дина, зӀене а довлий, цхьа бутт хьалха уьш кечбеш. Церан хан билгал а йоккхий, хӀинца интернет агӀо олу-кх, Zoom олу. Цу чухула зӀене а довлий, церан хан билгал а йой, я нагахь санна сахьташ ма дай вай нисса дезаш, я 2 сахьт хьалха хила, я тӀехь хила, тӀаккха. ХӀинца и муха ду, хӀокхуьнца ас къамел дечу юкъана дехьа верг кхин а кечвеш, хаийта, ша программа юйла а, тӀаккха цаьрга а иштта лууш верг, аша билгал вича, мелла а вай къомах долчун ларйитина волуш верг вуй, хӀинца мила-мила а воцуш, шех яккха цӀе а йолуш, ларйитина, я дай дешна хуьйла, Ӏелам нах хуьйла, Ӏилман нах хуьйла, я шаьш долччохь шайн цӀе яккхийтина хуьйла, иштта бу-кх билгалбеш. بسم الله الرحمن الرحيم. Делера салам-маршалла хуьлда шуна массарна. Уггар хьалха Грозный телевизорна баркалла ала лаар ду суна, иштта сайца къамел дан лаарна. Дела реза хуьлда хьуна шуна массарна, Дела реза хуьлда хьуна, Раиса. Со БаудинГӀерий Маймуна ю, тайпана кӀентий ю. ТӀаккха со мухӀажиринаш буй вай, Иордане бахкана берш, нохчий мухӀажиринаш. Церан тӀаьхьех ю. Яздархо ю со, вай Иорданера яздархо, союз декъашхо а, Ӏарбий яздархо, союз декъашхо а. Балха бинера ас цкъа-цкъа, ицца радио Хьаят FM бохуш канал яра. Берийн программа кечйеш, баккхийчерийн программаш кечйеш. Со бераллехь, эр ду вай, Заркъехь яра. ТӀаккха юха кхолламаш йоккху Сухне ялийна со. Сухне, Заркъен юкъахь иштта меттахь ехаш ю со. Хууш ма-хиллара, 120 шо хьалха Нохчийчуьра мухӀажаралла эцна дӀабахана бу-кх хьан дай. Цара некъаца лайна хало, дӀакхаьчча бохь Ӏарбоша уьш тӀелацар, цунах лаций дийцахь жимма. Хьажа Тосалт бохуш цхьа Ӏелам стаг хилла, шайн дош долуш, массара а сий долуш, Делаца йолу ойла чӀогӀа йолуш. И Хьажа Тосалтина гӀенах-кайнах Ӏаьржа бода хӀоттина ДегӀастанахь. ТӀаккха цо тидачу хенахь и гӀана цхьа чӀогӀа хала зама йогӀур йолуш ю ДегӀастанахь. Вай куфре дохур долуш ду, вай ийман дегнаш чуьра схьадоккхур ду, схьаэцар долуш ду, эр ду, дӀадайар долуш ду. Вай хӀокхуьнра хӀижратан арадала деза аьлла, иштта иццахь саца хилла-кх цуьнан ойла. ТӀаккха цо шайн муридаш бахийтина, говраш тӀе а хевшина, ярташка кхайкхам бан. ХӀинца цхьаболчара иццахь хӀижратан арабевлла болу нах цхьана юьртара бу боху, амма суна хетарехь, масийтта юьртара бу уьш, хӀунда хӀараммо тхан дайша хӀокху юьртара бара, вукхахьара вукхара бара бохуш, хӀинца тхан дайша ЧӀентий хиллехь а, Ӏусам-юьртара арабевлла хилла хилла. ТӀаккха и кхайкхам бина цара, кхайкхам бичу хенахь нах бекъабелла хилла-кх, реза верг, реза воцург, реза хилларг, юха дохко ваккхартарг, хӀунда аттаца кхиий хьан бахам а, хьан гергара нах а, уьш Ӏадда а битина, меллаш яла а елла хьо дӀаяха. ТӀаккха хала ду аттаца. ТӀаккха уьш шайн и кхайкхам хиллачу хенахь 700 фамилия гулъелла, дика хир ду, тхо шуьца дӀагӀур ду аьлла. И 700 фамилия Хаси-Юртахь гулъелла, шайн варданаш, дечиг-варданаш, шайн варданаш хахкина, иза Хаси-Юртахь гулъелла, гулбелла Муссай. Иццахь елла цӀерпоштан тӀе а хевшина, шайн некъ бина. Вуно дукха нах билхина бахара иццахь Хаси-Юртахь. Халонаш, бакъдерг аьлча, ваша-йишах валар хала ду, да-нанах валар хала ду, цхьацбелла цӀийннаной я дас-нанас а майрачуьнгара, берашкара схьайоккхуш хилла, яха ца лаьаш, йоӀах бала ца лаьаш. ТӀаккха и йоӀ холчу йолуш хилла, хӀунда шайн берашах къаста ца лаьаш дуй. Иштта вуно халонаш хилла хилла-кх церан. Делан дуьхьа аьлла, араболуш болу, Делаца елла ойла церан чӀогӀа хилар бахьана долуш а, и некъ бина-кх цара. ТӀаккха и некъ бина иццахь Турсе Ӏедал дуй, иццахь дозанга кхаьчна уьш. Иццахь кхаьччу хенахь хьалха-м Турсе хилла яц, и Ӏусмани Ӏедал хилла хилла. Иццахь кхаьччу хенахь цхьацца генералаш бахкийтина хилла Россин Ӏедалс, уьш юхаберзийтархьама. Юха хӀунда берзуьйтуш бу, иццахь турсоша шайна дуьхьал тӀом байтина кхераш цаьрга. Цхьацца фамилияш Ӏеха а елла юхайирзина, дукхахберш бисина иццахь, шаьш дӀагӀур дац аьлла. ЧӀогӀа шийла хилла, ло хилла масхьахь, лайна тӀехь берриге шайн варданаш тӀехь хьахийчина, собарш хилла уьш шайна бакъо елла, иццахь Турси Ӏедалш шаьш чу дита дуй. Иццахь болуш вуно дукха беларш хилла церан шийлонах, арехь ма хилла уьш, арахь. ТӀаккха берхӀалгӀачу дийнахь царна бакъо кхаьчна, султӀан Ӏабдул-Хьамид ас-Сани бохуш хилла церан паччахь. Цо аьлла, дика ду, тхо оха шу тӀе а эцна, шу бусалба вежарий ду тхан, амма шайна иштта цхьацца стаг вахийтахьара аша, хӀокху ес юрташ, цхьа ес меттигаш, цхьа адам доцу агӀо шу ю хьаьжча, шайна шайн юрт хӀотторхьама. ТӀаккха хӀорш Ардурун бохуш, иццу метте дӀабигна, хӀара вай нохчийн мухӀажиринаш. Пайхамар Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, заманахь санна, мухӀажирин, ансараш муха хилла Маккахь, Мадинара, Маккара хӀижрат бахчу хенахь, Маккахь, Мадинахь беллачара тӀелетташ, иштта санна тӀелетта ца боху иццу турсо фамилияш. Амма вай нохчаша и цусмаш ахьа хьийжина, шаьш юуш-молуш ца Ӏаш, шайн белха а буш, иштта лелла-кх цара, цуьнан цхьа гӀо дархьама дуй. И нах арабевлла, ворхӀ стаг аравелла, шайн говраш хахкина. До гена дӀабахна уьш, меттигаш лехаш. ТӀаьххьара а гӀум аренаш тӀе кхаьчна уьш, кхин дӀадахийла дац хӀокхул аьлла. ТӀаккха юхабирзина уьш масийтта баттахь, цхьана ялх баттахь, ворхӀ баттахь, иштта латтана-кх уьш новкъахь. Кхунно дӀабирзичу хенахь, и Хьаьж-Тосулт дӀакхалхина карийна царна. ЧӀогӀа новкъа деана царна, амма Хьаьж-Тосулт шайна тӀаьхьавогӀург билгалваьккхина хилла, Эдил-Султ бохуш, и хир волуш ву шуна, цунна тӀаьхьахӀиттар ду шуна, цунна дош ду шуна аьлла, иштта аьлла-кх цо. ТӀаккха гулбелла уьш хӀинца шаьш хӀун дар хьаьжжархьама дуй, берриге гулбелла, цхьаццаберш шаьш ДегӀастана дӀагӀур ду, хӀара агӀош вай бахам хаза нислур бац хӀокху агӀор, вай дӀадаха деза аьлла. ЧӀогӀа Муссай укхаза бахна царна, хӀижрат дихкинчул юха муха дерза шу аьлла, аша иштта Дала, пайхамара укхаза воккхуш ву аьлла. Цхьацца елла фамилияш шаьш хӀокху Турсо махкахь Ӏийр ду, кхидӀа некъ оха бийр бац, иццал хала хилча аьлла. Иштта тарбелла цхьаберш. Цхьабелчара шаьш хӀижрат дина, муха арадала делахь, и дихка-дихкина арадала, хӀара некъ кхочушбийр бу вай аьлла. Эцу Эдер Султан тӀаьхьа хӀоттун шайн некъ кхочушбина, шайн ворданаш тӀе а хиъна. Киц-кицара ярташкахула, турсо юрташкахула чекхбелла. Бакъдерг аьлча, чӀогӀа йовха хилла, йовхо лайна хилла яц цхьабелчара, дуккха беларш хилла. Дийци-кх вай баккхийчара, эцу хӀижрат некъ баххал адамаш дӀадухкуш хилла цара, мецалла, хьагалла, кӀедбелла, цомгуш хилла, кегий бераш, къена баккхий нах, и некъ ца лайна. ЧӀогӀа халонаш хилла цара, мотт бовзуш ца хилла эцу турсо агӀор. ТӀаккха и шайн некъ буш, Дамаскус агӀор кхаьчча, вай Шем, Сирия. Эцу дӀакхаьчча хенахь, цӀерпошт хилла вай, хатт аль-хьадид аль-хьиджази олу цара цунах, эцу Османи Ӏедало кечдина. Эцу цӀерпоштана тӀе а хиъча, шайн ворданаш вовшахъяьхна, шайн бераш, шайн мел елла ӀалагӀоча эцу тӀе а йиллина, Заркъе схьакхаьчча уьш. Заркъе юрт, хӀинца и юрт ца хилла, и аре хилла. Эццахь и цӀерпошт некъ а цхьа зима цӀа хилла, цӀерпоштана тӀера охьабуссурш, тӀебохурш, иштта цхьа тӀехьийзаш, иштта Ӏаш болу меттиг хилла и. Цхьа Шибиб бохуш цхьа касал хилла, и хьалхачу наха йина касал хилла. Эццахь Ӏаш цхьа адам ца хилла. Царна и меттиг хӀунда дика хетта хилла, дечаш хи хилла, доккхий шовда хилла. ХӀинца цунна и Эдер Султан хиъна, и хи долчохь юрт хӀоттур юй. ТӀаккха цара хӀун дина, уггар хьалха шаьш ма-кхаччана, уьш ша кхоалгӀачу баттахь кхаьчча, 1903-чу шарахь. Шаьш ма-кхаччана, уггар хьалха ламазаш дихкина цара, маьждиг хир долу меттиг билгалъяьккхина цара. ТӀаккха шайн бенаш луьйш, шайн чулистбелла, шайн кечам бина. ТӀаккха юха бешнаш кечъян болабелла, эцу хин дӀахьа агӀор. ХьаьжкӀаш йийна, дитташ дийна, кӀа дийна, мукх бийна. ТӀаккха и шайн бахам кӀез-кӀезиг дӀаболабелийтина цара. И Заркъе агӀо хилла, тӀаккха юха кхин мухӀажиринаш тӀебаьхкина царна, 1906-чу шарахь, 7-чу шарахь, иштта шина шарахь. Цара Сувайле бохуш юрт йиллина. Сувайле юрт генахь йогӀу Заркъен. Уьш Заркъехь реза ца хилла, Сувайле агӀо, ламанаш болуш, иштта вай ДегӀастанах таро ю, и агӀо еза тхуна аьлла, царна эццахь меттигаш елла. Юха кхин 1911-чу шарахь, 12-чу шарахь эр ду вай, дӀа турсочохь бисина хилла фамилияш яц. Уьш дохкобелла, шаьш эццахь Ӏийна, юха схьабалийта а царна. Царна тӀе кхин хӀорд хахкина бахкина, кхин фамилияш хилла мухӀажиринаш. Уьш схьабахкина, тӀаккха царна Сухне бохуш юрт йиллина, 1912-чу шарахь. ХӀинца Азаркъе бохуш кхин цхьа юрт ю вай нохчийн. Вай и зима хьеелла цара йиллалц. 1933-чу шарахь йиллина и юрт. И юрт йиллар бахьана долуш, дуьххьара кхин кехаташ даийтина ДегӀастанара. Иштта шаьш хӀижрат дихкина, схьадахкича меттигаш хир юй тхуна, тхо тарлур дарий хӀокхахь аьлла. Цара и аьллачу хенахь, и Эдер Султан царна меттигаш лаха дагадеана цунна. Юха Хьаьждовлат бохуш, Хьаьждовлат Мерза. И хьалха хьаьжцӀара ша хӀижрат диллале цхьа 10 шо хьалха, хьаьжал дучу хенахь, иццахула чекхвала хилла Азаркъе боху меттиг. Иццахь вуно дукха хиш хилла, цхьа деллахьара гомаш кхаба ма дика меттиг ю хӀара аьлла дагадеана хилла цунна. ТӀаккха цо иццахь хенахь аьлла хьаьжа Эдер Султан. Иштта деллахь цхьа меттиг ма яра вай, Азаркъе бохуш, и лехий вай аьлла. ТӀаккха цара и меттиг леха, иццахь болла Ӏарбаш буй, и акха Ӏарбий. Царца тодина, хӀинца бакъдерг аьлча, церан вуно дукха халонаш хилла акха Ӏарбашцина. ХӀунда хилла, царна хӀорш хийра хеташ хилла, мотт кхечанхьа хилла, куцнаш кхечанхьа хилла, амалш кхечанхьа хилла. ТӀаккха царна шайна и турсо Ӏедал хьашт хилла дац, турсош балий нах бу метташ хилла, шайн меттигаш тӀе делахь, муха делахь а. ТӀаккха цара хӀиттаренаш лелош хилла, церан хи бехлуш хилла, цара йийна хӀуманашна тӀе шайн жа дажош, йохош хилла. ТӀаккха иштта царна юкъахь дукха девнаш хилла хилла-кх нохчашна а, акха Ӏарбий юкъахь а. Юха эцу кхуьнан цхьа машар хилла церан вовшах кхаччалц тӀехь дуй, хӀорш бусулба буй я, хӀорш машар лехаш баьхкина нах буй я хиъчул тӀаьхьа, Царца вуно чӀогӀа доттагӀалла хилла церан. Царца такхо дина цара и Азаркъай юрт, иштта хӀокху юрт йиллича мегар дуй аьлла. Мегар ду аьлла, шайна лаьаш ду аш хӀокху юрт йилла, аш хьайба йиллар ярий те эццахь аьлла. Цара кӀа-охьуш хӀума гена гуш хилла хилла уьш. ТӀаккха нохчаш хиъ хилла царна, нохчаша хьайра йиллаш хилла, хӀунда Азаркъехь кхоъ хилла хилла нохчийн кхо хьайба. ТӀаккха цара эццахь и эзар, эццахь хӀунда делла и гӀуллакх, вайн боккха тӀом белла-кх. ТӀаккха и боккха тӀом беллачу хенахь цхьа зима хьедалла и гӀуллакх. Юха 1917-чу шарахь Россин Ӏедалца доза дӀачӀагӀа, ДегӀастан дӀаваха схьаван йиш ца хилла. ТӀаккха эццахь нохчаш вовшах хаддаккха ДегӀастанахь берш а, эцца Иордане бахкана берш а буй. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀижратан бахкана нах нисбелла бац. Юха и Хьажа-Давлатан кхуьнан дег иккхина, деллахь, иштта и гомаш кхобур ма яра вай, иштта совделла вай, иштта эццахь юрт йиллича хӀун хир дара те аьлла. ТӀаккха хилла и Азаркъай юрт. Бакъдерг аьлча, дуккха халонаш лайна цара, цхьа, алхьамдулиллахӀ, иштта баккхий нах хилар бахьана долуш, Делаца делла хӀума чӀогӀа хилар бахьана долуш, царна хӀара бахам безар бахьана долуш, машарехь даха лаар бахьана долуш, хӀокху юьртахь дас ког хӀоттийна церан. ХӀинца и боккха тӀом биъчу хенахь, и Ӏусмани, Эрдоган Ӏедал цара сафарбарлиг бохуш, ша цхьа кхайкхам бина. Эцу кхайкхамо джихад дийр ду вай, иштта турсоца хӀиттахьара шу аьлла. Кхайкхам бичу хенахь, 1915-чу шарахь, хӀара вай нохчий берриге джихаде бахана хилла-кх. ТӀаккха эццахь вуно дукха халонаш лайна, цунгийлаш яржина хилла, лазийнарш хилла, белларш хилла. ХӀинца и турсо Ӏедал гӀелделла, и дӀадолучу хенахь, кхин цхьа, хӀинца вай Ӏарбий Ӏедал хӀуттуш хилла хилла-кх. И паччахь мила хилла хилла вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад, цунна гергарчу нахах эр ду вай, иштта хилла-кх и Али Бейт. ТӀаккха цунна иман диллина цара, эццул пайхамар тӀехьех волу и, цунца дӀахӀуттур ду вай аьлла. Царна вуно чӀогӀа дика гӀо дина, и Ӏедал дӀахӀотталц. Цундела хӀокхахь долу Ӏедална чӀогӀа нохчий дукха а беза, чӀогӀа нохчашах теша а теш, вай нохчий шорта арми белха а бахана, дика лекхачу кхача а кхаьчна хьалха хӀинца, иштта дахар дӀахӀоттина-кх, Дала иштта яздина хилла-кх вайн. Амма суна хетарг, и чӀогӀа хало юй хӀинца и акха Ӏарбашца хилла хало яра, кхерга суна и хало ца хета, и доза дӀачӀагӀчул тӀаьхьа дуй. И эццахь беллачарах хӀун хилла ца хаар. Ахь дахьийта кехат ца кхачар, церан кехат хьуна схьа ца кхачар, хьуна хьайн да-нанах хӀун хилла ца хаар. 40 шарахь хьуна хилларг хӀун ду ца хааш, и чӀогӀа хала хилла. И доза ма-дастина уггар хьалха Ӏусман Паша бохуш цхьаъ хилла. 1965-чу шарахь ду аьлла хета суна. И ву уггар хьалха дӀаваханарг ДегӀастана, эццахь хӀун хьал ду хьажа. Шайн да-нана, йижарий-важарий битина ву и валла. Иштта берг дӀабелла карийна цунна, дӀакхалхина карийна цунна, иштта цхьа йиш йоцург. ТӀаккха хӀокхахь мел верг ладегӀаш хилла и схьакхачарна, цхьана стага аьлла боху, да ма ваций-кх эцца, Ӏусман Паша киснахь йовлакх делхьара-кх ша аьлла, ДегӀастана дӀавахархьама аьлла. Иштта и лазам болуш, и амал йолуш, и хала бахна-кх уьш, атта дацара-кх царна деана дерг дуй. АлхьамдулиллахӀ, эр ду-кх вай, хӀинца, алхьамдулиллахӀ, паргӀат ду, хаза дехаш ду, дегнаш хӀокху юьртахь, синойш иштта ДегӀастанахь, ицца агӀор ду-кх. Ша йоккха къинхьегамхо йолчу Маймунан цӀе Иорданехь литературан шуьйрачу гонашкахь евза. Хаарийн кӀоргенашца дузаделла лакхара Ӏилма а, сирла кхетам а болуш ю цуьнан «Берза бӀаьрхи» цӀе йолу роман. Еша атта, чулацам кӀорге а болуш. Нохчийн къоман литературера яздархойн кхолларалле керла хьажар хаало Ӏаьрбийн мотт гӀо тӀехь язъяре терра. Лакхахь ахь хьайн къамелехь элира, яздархо шу ю аьлла. ТӀаккха хьан яздина роман ю «Берза бӀаьрхи» аьлла. Стенах лаьцна ю и роман, дийцахьа тхуна. ХӀара ю и «Берза бӀаьрхи» аьлла. И дер ю вай нохчийн мухӀажирийн хилла дийцарш дуй, иш церах лаьцна язйина ду ас. ТӀаккха вай культура, вай фольклор и гучайоккхуш, вай духар, даар, малар, ловзар, вай эшар, вай Ӏедалш, вай гӀиллакхаш, вай дийцарш, вай мифаш, ширк иштта юкъа а лоцуш, сайна ма хаъара дуй, иштта юкъа а лоцуш язйина дара ас. ХӀинца яздар бахьана хӀун дара хаьий хьуна? ХӀинца хӀоккхахь берш, сан хенара берш а, кегийнаша а, царна хилларг хӀун ду, хууш дац хӀинца дукхабеллачарна. ХӀунда яздина дерг латта олу, и дийцаш дерг дӀадайало. ХӀинца и яздина хӀума да дацара, тӀаккха и яздина хӀума ца хилча, дийцуш дӀадеттакх и тӀаккха. Цундела суна иштта яздала лиънера и истори, и массарна йовзийтархьама, и вай хьегна халонаш а, вай дайша лайна бала массо а царна бовзийтархьама дуй. Дукха хеттарш дора, со яра, ас сайн ненан дукха хеттарш дора. Вай Ӏаьрбий ца хилча, вай даймахка ДегӀастан хилча, вай хӀокхахь хӀун ду? Вай хӀокхахь хӀун деш ду? Муха даьхкина вай хӀокхе олура. Сан нанас олура сайга, вай дин тӀехь арадалла ду, кхидӀа суна ца хаьа олура сайга. ТӀаккха иза бух кхача гӀертара со, массаьрга хеттарш деш лелара со. ТӀаккха и гулделлачу хенахь сайгахь information, тӀаккха яздира ас. ХӀинца и цхьа бахьана ду, шолгӀа бахьана вай хӀокхахь бехаш болу Ӏаьрбий нах буй вайн гонахь. Иза ас йийцина ярташ юй, вай Ӏийна болу ярташ, иццахь берчарна вай довза. Кхечарна нохчий аьлча, нохчий мила бу ца хаьа, шу бусулба ду олий хотту вайга, шу мичара даьхкина олий хотту вайга, шу Ӏедал иштта хӀунда ду, аша иштта хӀунда дира, шу духар иштта хӀунда ду, шу дукха хеттарш хуьлу, цаьрга вай довзийтархьама. ТӀаккха кхузахь делахь хӀокху Ӏаламан вай машар хазахеташ нах дуй, вай паргӀат даха лууш нах дуй хаийтархьама а, дукха олу вай и туризм а, иштта цунна тӀехь ду олий, вай иштта нах доций хаийтархьама. Алхьамдулиллах, дукха нах и дашчул тӀаьхьа, и Ӏаьрбех язйина ду, Ӏаьрбийн маттахь. И дашчул тӀаьхьа вуно дукха нахана, шу нохчий чӀогӀа дукха беза тхуна, нохчий иштта бу ца моьттура тхуна. Хьахь ицца дукха нах шу кхечкацара дийцу-кх олий. Иштта бу ца моьттура-кх тхуна шу олий. Иштта аьлла, и аьлча, алхьамдулиллах, суна чӀогӀа хазахийтара, айса дина гӀуллакх хаза гучудели-кх олий дац. Иштта хазахийтара суна. Алхьамдулиллах, хӀинца и дуьххьарлера дакъа дара. ХӀинца шолгӀа дакъана тӀехь гӀуллакх деш ю со. ХӀинца хӀара Заркъе кхаьчча хенахь сецира сан книжка. ХӀинца шолгӀа дакъа Заркъехь уьш баха болабелчхьана дина, 1995-чу шо кхаччалцунна, иштта яздан йолаелла ю-кх со, иншааллах, и цхьа масс баттахь, ас дика болх бахь, цхьа масс баттахь кийча хир ду-кх, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь, Дала аьтту бойла хьан цу тӀехь. Хууш ма-хиллара, къаьсттина берийн яздархо хила хала ду олуш, шайлахь олуш ду-кх. ТӀаккха берийн шен мотт бу, церан дуьнене хьежам кхечу агӀор бу, церан дегнаш кхача а хала ду. ХӀетте а оцу берашна масех киншка ю-кх хьан араяьккхина, церан туьйранаш яздеш. Цунах лаций дийцахьа, сен тӀера хьан ду хьан къаьсттина берашна язъяла? ХӀинца берашна яздар дина дӀайолаелар со хӀун дара хаьий хьуна? Со дуккха зима йолчу хенахь дина, тхан да чӀогӀа жайнаш хазахеташ, жайнаш дешаш, киц-кицара жайнаш дара цӀахь вуно дукха. ТӀаккха ас сайн зима мукъаелла хан юй, 10 чохь токхура. ХӀара жайна дешаш, важа кегош, чӀогӀа хазахетара суна. ТӀаккха ицца хӀума и Ӏаьрбийн маттахь ма дешай вай, хӀинца вай нохчийн маттахь деша а, язда ца хууш дара-кх. Ӏаьрбийн мотт кхин чӀагӀбели сан. ТӀаккха чӀогӀа яздала иштта цкъа а цхьа книжка хир яцара те сан, цхьа жайна хир дацара те сан олий, иштта хетара-кх суна сайн, иштта цхьа хӀума хила лаьара-кх суна цхьа лар. Бераш хила, хӀума хилчул тӀаьхьа, со цӀийнан хилчул тӀаьхьа, царна шайн бийсанна дӀабийшале а тийранаш дийца лаьара. Ца бешара уьш атта хӀуъу тийрах. ТӀаккха, хӀа, хаза дацара иштта, иштта дацара олий. ТӀаккха ас иштта маситта дашча, эли ас сайн дагахь, суна яздалур долуш ма ду, ас хӀунда ца яздо олий. Тахана Анасо пичча ботна, ас хаийтур ду цунна иштта тийрцин, кхетор ву ас и пичча бот ца безий цо. Иштта кхечкацара хӀума хили, иштта бераш цин Ӏамор бу хьуна ас цергаш йила езий бийсанна, шаьш меттабовлале, да-нана дика хила безий, муьтӀахь хила безий, далацел ойла чӀогӀа хила езий, ишколехь долу Ӏилма дукха чӀогӀа сий душ иштта лелабан безий аьлла, айса яздан йолаелира со царна. ТӀаккха и чӀогӀа тамехь догӀура царна, суна хаьара царна мича цара яздича хазахетта. КӀез-кӀеззиг йоӀ, цхьа 10 шо хиллачу хенахь, йоӀ ша йолаелира сан яздан. ТӀаккха и йоӀ Ӏакхехьаш, иштта цхьа цӀера яздан Ӏамош цхьа меттиг яра вай йоккха Иорданера культурица балош. Иза кхехьа йолаеллачу хенахь, царна Ӏамош ерг хьехархо юй, цо элира сайга иштта, айхьа ахь яздой аьлла. Гайтачу хенахь цо элира сайга, ахь хӀорш иштта яздан хӀунда ахьа, хьох цхьа яздархо хир йолуш ю хьуна аьлла. ТӀаккха уьш цхьаделла туьйранаш вай культура министрис тӀе а эцна, уьш царна зорба тийхий, цхьаццадарш газетас тӀе а лаца, цара арахийций. ХӀинца хӀара дуьххьарлера жайна дара, берийн хӀокху чохь цхьа пхи-ялх туьйра ду, беттан туьйранаш аьлла. 2012-чу шарахь арахецнера хӀорш. ХӀара кхин цхьаъ ду, пальтос къола гучудаьккхи аьлла. ХӀокху чохь а ду иштта цхьа ялх туьйра. ХӀара зе кегделла аьлла. Иштта и ду хӀорш дерриг а культура министрис арахецнарш ду. ХӀара хин арстхо, хин нарт арстхо аьлла. Иштта туьйра ду. Амма берашна яздар хьуна а ден чӀогӀа хала хӀума ду, хьуна хьо зима яла езаш ю, хьо церан хенах тарлела езаш ю. Алхьамдулиллах, суна чохь кегий бераш долу дела, со цаьрца Ӏаш йолу дела, церан хаттарш дуй, цара цхьацца хӀума хатташ, цара суна иштта деллахь, цара и хаттар дира, ицца хаттар дира, иштта цхьа туьйра яздича ма хаза хир дара те олий. Иштта дӀайолалой, тӀаккха уггар хьалха царна дешара ас сайн туьйра мегаш ду дац хьажархьама. ТӀаккха цара мегийтича, мегаш дуй олий хетий. Иштта дӀаедаш ю, алхьамдулиллах, хӀинца хӀокху шарахь а цхьа книжка дӀакховдийна ас культура министрин, вай хӀокху Иорданера юьрташ юй, церан къамел аьлла, цара вовшах туьйсуш долу къамел аьлла. ХӀинца цара бакъолехь, иншааллах, царна тӀаккха зорба тоха и кийча хир ду-кх, иншааллах. Иштта. Амма раъйис суна ас терзанца хьестича, озча, хӀара ас дина мел долу гӀуллакх суна хӀара берзан бӀаьрхи, и книжка, и чӀогӀа мехала хета, хӀунда и со нохчо йолу дела, со нохчаллица бала болуш йолу дела, дуккха нахана цунах пайда хилла дела, баккхийчарна, кегийчарна айса и истори иштта дӀа а диллина, мичахьа хеннахь иштта схьа а ца деша йиш йолуш хилла йолу дела, и цу гӀуллакхах чӀогӀа со яккхийна. Декъа бац иза, хӀунда аьлча истори берц буьхтуш санна дехьо езаш хьал ду-кх вайгахь массаьргахь, дехьа, сехьа, кхузахь йолуш шайн кхо шина тӀамо, тӀаккха къам цӀера арадаккхаро хӀаллакдина, доьза дайина ду, шу шаьш Ӏаччахь шаьш ца лахьийча, и долуш долу хӀума цхьамма дӀакхачо дезаш ма дай, цхьамма Ӏалашдан дезаш ма дай, Дала аьтту бойла хьан. Ткъа кхин цхьа хаттар сан хьоьга, Маймун, нохчийн мотт, гӀиллакхаш шен цӀахь хилча-м ша дара иза, Ӏаьрбошна юкъахь муха Ӏалашдан делла шуьга и? Кегийрхошка дӀа муха кхачадо аша иза? Цунах лаций дийцахьа шайн халонаш, аьттонаш, тӀаккха шайн хуьлуш юкъара Ӏойлахь хуьлуш долу цхьаьнакхетарш, зуда ялор, йигар, йоӀ яхийтар, уьш лардалой шуьга уьш? Дуьххьара суна ала лаарг, вай мотт Ӏалашбар атта дара, хала дара. Атта хӀунда ду и? И цӀийнан нохчийн мотт хууш хилча, цо шен берашна вуно атта дӀакховдор бу чохь нохчийн мотт бийцаш хилча. ХӀинца и бер садике даххалц 4 шо ду. Ица 4 шарахь, ица нанас, ица бераца нохчийн мотт дика чӀарх аьлла бийцаш хилча, цо хеттачу хенахь нохчо хетташ, ахь цунна дуьхьал нохчех жоп деллача, Ӏаьрбийн мотт бийца цунна бакъо ца елча, цунна и зӀамчу тӀехь и дӀагӀур ву. ХӀинца хуьлург вайна хӀун ду, бер садике даха доладелчул тӀаьхьа, ишколе даха доладелчул тӀаьхьа, цунна шайн керла мотт Ӏамма олий самукъадолу, Ӏаьрбийн мотт Ӏамча. ТӀаккха чохь бийца гӀерта Ӏаьрбийн мотт, шайн вежаршца а, шайн да-нанца а. Ица хенахь и бер кхето дезаш ду. Нохчийн мотт муха Ӏалашбан беза цо? И Ӏалаш ца бича цунна хӀун хир ду? Кхуьнан хӀинца ас сайн берашка олу, вай ДегӀастанахь шорта гергара нах бу вай, гергарлош ду вай. Ахь нохчийн мотт хьуна бийца хууш ца хилча, хьо муха кхетар ву церах? Муха къамел дийр ду ахь? Хьуна нохчийн мотт хууш ца хилча, хьуна вай Ӏедал, вай гӀиллакх, вай мел дерг хӀума муха хаар ду? ХӀинца суна Раиса муха хетий и мотт? ХӀорда санна хета суна и. Хьуна лийча ца хаахь, хьуна и хӀорда чохь хӀун ду ца хаьа. ХӀорда хьо кӀорга мел лийча, хьо говза мел хуьлу, хьо кӀорга мел гӀо, хьуна мехала хӀуманаш а, хаза хӀуманаш а го. И хӀуманаш а, иштта иза мотт бу. Хьуна мотт дика мел хаьа, хьо кӀорга мел гӀо, хьуна хьайн Ӏедал, хьайн гӀиллакх, хьайн культури, хьайн фольклори хӀуманаш, дийцарш, тернаш, уьш дерг хьуна дика хаар ду. И говзалла хета суна, и мотт бовзаран, и ца бовзачарна дукха хӀуманаш дӀагӀо. Цундела сайн берашка олу ас, хӀинца и вай Грозный телевизор дукха йилкх вай. Олу ас, иштта хӀинца шуна мотт ца хаахьара, шу кхетар дарий цара дийцчух? Хьажа ма хаза программаш йила цара, хьажа ма хаза хӀуманаш гайта цара. Иштта и чӀогӀа мехала хӀума ду и вай нохчийн мотт хаар. Халаниг а, хӀун дай вай, мотт хӀинца гӀелбелла, болабелла, цхьаццабеллачара Ӏарбий зударий балийна, вай нохчийн йоӀарий Ӏарбашка бахна, кхолламаш бу-кх уьш Далла, иштта кхоьллина. Царна ала хӀума дац, шорта дика нах а бу царах. Амма хуьлург а хӀусамнана Ӏарбе хилчу хенахь, цо шайн берашна нохчийн мотт мичара Ӏамор бу? ТӀаккха нохчийниг, бакъдерг аьлча, нохчийниг Ӏарбашка яхчу хенахь дуьйцу хӀума бераш нохчий бийцаш хуьлу хьуна, нохчийн мотт бийцаш. Нохчийчо шайн мотт дӀакховдокху шайн берашна. ТӀаккха иштта кӀез-кӀеззиг гӀелло и. ХӀинца и бер Ӏарбий мотт бийца, чохь бийца болийчу хенахь, чов хадаш, кхетабеш, хаза олуш, чӀогӀа олуш, иштта хӀума дича, гӀалат олур мисадуш, иштта хилча, и мотт лерлур бу. И цхьа хало ю, шолгӀа хало а, вай го баккхина Ӏарбий бу. ТӀаккха вай садик Ӏарбий меттахь хуьлу, ишкол Ӏарбий меттахь хуьлу, хьо араяьлла Ӏедал кехаташ хила и, эцаш елла хӀума хила и, и мел долу гӀуллакх вай Ӏарбех хуьлу. Ӏарбий мотт ца Ӏамча ца волу, хӀокху юьртахь хьо ехаш йолу дела а, цкъа делахь. Юха делахь а, вай дин дуьхьа Ӏама дезаш ду Ӏарбий мотт. Хьан фатихьа деша деза, хьан Къуръан деша деза, хьан доӀа дан деза, хьан динца чӀагӀъяла еза, хьо тӀаккха хьуна и Ӏарбий мотт эша. Амма и хьекъалца ахь ойла йича хенахь а, и Ӏарбий мотт хаа безаш бу, нохчийн мотт а хаа безаш бу, хӀунда хьо нохчи йолу дела. Хьуна, хьан нохчалла хьуна Ӏалаш дан лаахь, и мотт хила безаш бу хьан дика бийцаш, хууш. Иштта и хало яр, амма суна хетарехь, и хало цӀахь ахь Ӏалаш йичул тӀаьхьа, шаръяла, нисъяла дӀагӀур ю. ХӀинца вайн хилларг а, зим юханехьа дирзина вай, интернет яржина, Facebook, Instagram, иштта и хӀуманаш хилчул тӀаьхьа дуккха кегийраш самабелла. Хьажахь вай, со ю хьуна царах язда а, деша ца хууш, нохчех яр-кх со. Деллахь иштта цхьа хӀума ахь яздо Facebook тӀехь, тӀаккха хьан накъостий долуш ма хуьлий, ДегӀастанара валахь, Европера нохчий балахь. Цара хьуна нохчех яздо, тӀаккха вуй деллахь, хӀара хӀун ду те яздинарг, хӀинца ас муха жоп дала дезаш ду те олий. Алхьамдулиллахь, хӀоккхахь нохчех язда а, деша хууш берш а бу, говза а бу. 1960 шарахь дуьххьарлера абат схьакхаьчна боху вай хӀокху Иордане. Иштта хезна-кх суна. Ицца элпаш Ӏемаш, цара шайна Ӏамийна нохчийчуьра нохчех яздина жайнаш дохьуш, иштта ицца тӀехь дика Ӏемма-кх уьш. ТӀаккха сайна бовзачарна дахийтира ас иштта хӀара яздинарг хӀун ду олий. ТӀаккха деллахь, хаа дезаш ду-кх суна, и бийцачхьана ца тоъу-кх хӀара мотт аьлла. ХӀинца цара дуккха урокаш йора, гуллалой, ха йиллай, мичахь лур ю, кеча, шайн кечамаш бой. Дика Ӏеми, уьш вуно хаза Ӏеми, нийса нохчийн мотт бийца, язда, деша. ХӀинца со цӀийннана ю, суна хала хуьлура иштта чу яха я. Цундела со санначарна цара цхьа веб-сайт йинера, дешан аз бохуш. Ицца тӀехь вуно дика болх бина цара, суна и элпаш дерг Ӏеми, церан аз Ӏеми, дешнаш иштта вовшах тоха Ӏеми, деша Ӏеми. ХӀинца цхьа дика чӀогӀа яц со, ицца говзалла дукха чӀогӀа дац сан, алхьамдулиллахь, тӀаккха сайн таро йоккху ас ицца тӀехь. ТӀаккха ицца интернето ицца агӀор цхьа болх бина-кх вайна, вай мотт агӀор аьлла хеташ ю-кх со. Жима бен дацахь, дан лиъчахьана хӀума дан ма ло, мотт ца хуучо Ӏама ма бой, мел воккхаче кхидолу меттанаш Ӏамош Ӏаш ду-кх вай, Дала аьтту бойла, везан Дела. ХӀинца цкъа Нохчийчохь хилла юй хьо, Маймуна, еана кхузахь? Валлахи, Нохчийчу цкъа а яхана яц со, дукха жима йолчхьана дина чӀогӀа, и лаьаш чӀогӀа иццахь кхачар, цхьа муха эр ду и. Дагахь долуш ду-кх даимна, нагахь гӀенаш до, сайн ДегӀастан кхача бохуш. И самаелча чӀогӀа дога а эцна, да ма вацара, бакъ делхьара-кх и, иштта хилхьара-кх и олий. ХӀинца суна муха хетий, бусалба дин тӀехь ца хьажал ду, дӀа Мекка, Мадина вахар. Вай хӀокху Урдунехь долу, вай мухӀажиринашна тӀехь ши хьажал ду. Цхьаъ Мекка, Мадина вахана, иццахь вахчул тӀаьхьа тӀаккха ДегӀастан дахар и ца хьажал хета суна. Деллахь, иццара хин къурд хӀун чам болуш бу те? И иштта вай узуш болу хӀаваъ мича кицар бу те? Олий, Дала мукъалахь, сайн ДегӀастан кхача хӀума хилахь, уггар хьалха суждане гӀур ю сайн олий. Иштта и дага эккха суна. И лаьаш ю, Дала яздина делахь хир ду, иштта цхьа ялсаманех, иштта цхьа дакъа ду-кх и олий. Делан эхартан ялсаманин дакъа ду-кх хӀара, иштта динехь олий хета суна. Дала яздинехь и хир ду, ца яздинехь тӀаккха Делан эхартахь ялсамане хир ю-кх вай. Дала мукъалахь, чӀаьнта кхаьчча-м хьо гуттар а цецъер ю, чӀогӀа хаза меттиг ма ю чӀаьнта. Валлахи, йийцаш хаза суна, видеош гайра суна, хьуна дайна, валлахи, суна дукха ярташ гайна, со дукха хьаьжча, ицца Грозный телевизор тӀехьа цара ареш гайтийча, вийсам са дӀадеда гуттар а, чӀогӀа хаза хетий. Дала мукъалахь, иштта суна лаарг а, со сайн бераш тӀехь иштта цхьаннен даха а дахана, цаьрга и ДегӀастан гайта а гайташ, хьажал, хӀара ю шуна вай дайша арабевлла меттиг, вай мохк хӀара бу шуна бохуш. Иштта церан ойла ДегӀастан агӀор чӀагӀйиш, иштта хӀума хила лаар суна, Дала иштта яздина де хир ду-кх цунна, иншааллахӀ. Оцу Дала ша эхь сатуьйсуш йолчу Нохчийчу кхачайойла хьо. ТӀаккха тӀейогӀу хьайн роман яздина йолу и берийн дийцарш нохчийн матте гочдайта, нохчийн яздархойн союзе дӀадала лаам хиллий хьан? Валлахи, хӀинца дукха, иццане эр ду вай, дукха гӀиртира со иштта и гочдайта, массарна деша аьтто хилийтархьама. Нохчийн маттахь, эрсийн маттахь, турсо маттахь, иштта дийцина хабар дара сан и арахецча зорба тохуш болу нахаца. Амма хӀинцал ца хӀоттий-кх и, ца хаьа суна, Дала и де нисдалийтина дац-кх вайна хӀинца. Амма чӀогӀа лаам бу-кх сан и. ХӀинца и ДегӀастанахь белла, цхьабелла дешархой бац, Ӏарбийн мотт хууш берш. Цара вуно дукха дӀакхехьа хьуна и ДегӀастанахь, ДегӀастан. Деша а деш, цара суна юхадаа а даийтира шайн хазахетара, цхьацца хаттарш а хӀума. Амма, иншааллахӀ, и нохчийн матте иштта и гочдахь дукха чӀогӀа хазахетар ду-кх суна а, и дешар долчарна а. Дала мукъалахь, дукха ца Ӏаш кхочуш хир ду-кх. Маймун, хьан хан яй оха, тхуна цунах чӀогӀа кхаъ хили, самукъа а дели, Дела реза хуьлда хьуна, тхоьца зӀене яьлла, шайгара хьал де дийцарна. Ризкъ далахь Дала. Дела реза хуьлда хьуна. Дела реза хуьлда хьуна шуна массарна, сайца иштта хӀара къамел дан лаарна, вайгара хьал шуна довза лаарна, иштта и Иорданехь нохчийн нах бу-кх вай гергара, вай марзо хьегаш, вайга сатийсаш бу аьлла. Иштта шуна и дагадара, вай шу дагахь латтара а, и чӀогӀа хазахеташ ду суна. Дала Ӏалашдойла вай массо а, Дала вовшийн тӀекхача йиш йолуш хилийтойла вай. Дала цкъа а хӀара дика некъ хада ма бойла вай юкъахь берг. Амин, амин. Мер салам, маршалла ала массаьрга, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Дела реза, Ӏадика Дала йойла.